Nonapor Munit Pir Thelong Nangchan Nangjar Boma Porahut Marat Mareng Votek was open chenglo Asona Marat Mareng apiatum Kedo Kethaga Thai Kabe Bomajok Mara Rapido Ansetami Munit Atuma Dungarai Ansi Nangchepachong Boma Sonsi Nangdo Bomlo Lasonsi Duar Baguri MSC constituency ke parlo Lakhahini Dolamara Bapuram Togbiarong along Kido Karbia Mystery atumpen Toda Porphainer Kebra Chiti Mapor Malom Bongkroesu Ejonaphan Langroyalong Langkepon Thekdun Longsi Pajok Dunlo Bangsopi Bongkroesu Phan Lokhimon Asramalong Kido Hempukuru Madan Aridengsi Pipa Jodam Thulo Kuru Madan Arideng pen ke thonda na bangki alang ni inut Marat Mareng apia phan kangkhon par pika bang pupu chini pamhi pena joksi mystery atu pen alang ni long thondam koklo Bangsa Bongkroeso ki pi ki pa joda mahut Kuru Madan kapin khadana tengpen adung het ke do Dolamara range ingnam rai komasai himalong thondam thusi Dolamara range ranger Dharam terang pensi arona tengpen nangchi pare deng dun longlo lapen puthot rescue center an thondam thu puputa lamcha nangchi pidun thu News report Carbino live